No i zaczyna się drega połowa spotkania między gospodarzami, to i Łesko-Lezeno, na Gromówko Żukowo. Po pierwszej połowie je 6-0 dla Łesci Lezeno, jak mieliśmy już, że Gromówka za bardzo nie radzi, tak jak na turnieju we Wdzydzach użymy jakąś drego połowa, przepłemna Tomusz Czapa, Adam Hebel, Karol Czapa, Mark Hebel, Seweryn Maszota, Krystian Andrys Kływści, to skład z Lezena, Gromówka Żukowo, Łekrum Karola Kunikłewściłem mamy wiele nowych nazwisków, a twarzy. Dominik Konkol, Halina Machol, Kinga Irtowsk, jedyny Karnowiacim grają bialci, jak ja ci teraz prawie razem z Karola Kunikłewściem próbuję dobyć punkt, ale zawaro to nie idzie ima, tak jak rzekł Gromówka Żukowo, my wiele iwrów zdobecym i punkty, bo na razie mają ich 0, no ale użymy co tam w tej dredzi połowie. Na razie wicji czasu przebale, albo bale na Cidlokach my spędzony Łesko-Lezeno Łeni są jednym z liderów Łekrom Karna Zbrus do BCE titla mestra. Uzdrzymy jak to mdze, na razie ta gra początki dredzi pelowe idzie baro pemalinko, tym z numera 6 Seweryn Maszota je próba do BCE punkty. Zobaczymy jak to so skończy. No i wychydają z balo ze swojej płelowe miękko, że z Lezena, ale Gromówka Żukowa wybije bala na aut i zaczynamy gra z Leni. Nie, pomalinku coś tu się dzieje. Z numera 3 mamy Karola Czapa. Ja ci wnet z płelowe wybiję bala. Wylądowa na Cidlokły jedny łezmienkożów z Gromówczyny i z Leni zaczynamy. Nagwes Łesko-Lezeno chce iść dobyć punkty. Te 6 ci mają dobyty w pierwszej połowie, to i mają w cik za mało, ale jakby poprawiła się trochę Łebarna Karna Żukowa. Uda się, ne, kureszce, Karol Kunikłewści z numera 4, Gromówka Żukowo kapitan, my dobyty jaś za 3 punkty, bo bala łesta w punkt zonie, nie była wybity, także to był strzel za 3 punkty, no i zaczynamy zys. Przypomnę, to była 12 minuta i to były pierwsze punkty dla Gromówci Żukowo. Łeni chyba mieli dostyny trochę fyrta, tery mają dostyny tyłe fyrta, ale Łesko-Lezeno dali przebale i bardzo agresywno graje tym z piątką Mark Hebel, kulenieł Seweryn Maszota, Karol Kunikłewści, ten co dobył te 3 punkty, teraz młecko łebstawiony przez Mionkorzów z Lezena. No ale terebala weszła, no i Karol Kunikłewści zacina z Leni. Czysto krótko nie je Mark Hebel i baro muso to nie widzi. I co teraz dzieje? I nie ma punktu, je punkt? Nie ma punktu, tu z numera 6 Seweryn Maszota nie zachował się tak jak powinien, sędzia my rzekli, że trzeba powtórzyć, to nie Seweryn Maszota, to Mark Hebel, bardzo przepraszam, on był za krótko Karola Kunikłewściła, no i teraz musi trochę łydyć, zaczynamy iść rys. Wybije Karol Kunikłewści, to Gromówka Żukowo, no i bala pyszla baro wysok na drugą stronę i jak tym punkcie? Nie ma punktu, ale belo baro krótko, Gromówka Żukowo, Dominik Konkol, ale nie ma dobytłe punkty, sędzia nie ma tyle podyktowany, zmiana z Łesce Lezeno, Łeni mają tym trochę wicji, ledzy, także dzyl z Mionkorzów może co trochę odpoczyć, no i zaczyna z płela swojwe Adam Hebel, tym razem z Krystiana Andrys Kłewściem próbują przejść przez Łebarna Żukowa, ale nieskuteczno i zaczynają iść rys wnet z płelowe boiścia.
A teraz wybije Adam Hebel, próba dobyć całe punkty. I Łebarna Ziukowa, Karol Kunikowski, Baro, dobrze, co bronio, ci w Dredzi Polowie, tak jak i gdy, oni mają oferta do styny, choć dopierze plus 3 punkty, a to je wnet 15 minuta na iłe płytkani, pierwsze płytkani, to je 15 minuta, jesteśmy w Dredzi Polowie, i teraz jesteśmy we strzutku Pela, Bietka Łebala, no i tu widzę, że po prywdze łeskaleze, no my belniejsza technika, choć to co teraz zrobił Dominik Kunkol, tyś belo baro fajn, a teraz chutko akcja? No i je punkt 16 minuta na iłe płytkani, Christian Andrys Kłewści, tak jak i Gedel z numer 7 z Łesci Leze, no my dla nich dobyty punkt. To, co oni mieli dobyty w pierwszej połowie, a tym było 6 punktów, to im je za mało, to belo im ma za mało, no i teraz mają je 7, sytme do 3 dla Łescileze, no i zaczynamy z połowe błejścia do wybijać Halina Machol i Dominik Kunkol, Halina Machol z chydy z wejścia w chydy Kinga Jertowski, terena je prawie przebale, ale je łeskaleze, no my Łedebryny z numera 7, Christian Andrys Kłewści nie doszedł do sztrofny Pela, nawet zdaje mi się. Dominik Kunkol tym wyprawiał jakiś tuńc na tym wejściu, tym ze skąd ju pochodaja był taki jeden mionkosz w bala, on miał pseudonim Finezja. Myślę, że Dominik Kunkol ze swoimi ruchami tyś może mieć taki przezwyskłe. No i zacin łeskaleze, no nie ma na razie punktu. Igra na razie łedbewe są we strzutku Pela, można rzeknąć. Ale teraz zleni ze swojej łedzyla miunko, że zleze na zaczynę. Z łeska je w sztrofnym polu gromówciny i próba dobycia punktu, ale je Karol Kunikowści, jaci belno broni z dwójko agresywny i finezyjny Dominik Kunkol i z Karol Kunikowści belno Łebarna, ja poprywdzę tu w tej Dredzi Polowie to i ma ciasto inaczej wychydy Kinga Jertowski, Dominik Kunkol z numera 3 Karol Czapa, to smalo widzony na boiście. I z belny Łebarna nie ma punktu. Karol Kunikowści z bardzo dobrze my wybroniony. I teraz rechtuje się do tego, żeby wybić bala ze swojego Pela. Cidlok wysok, ale bala wychydy poza Pele, no i zleni zacznie łeskaleze, no a zaczyny baro chłytkłe. Tego co nikt nie spłydzał, zary po rozpoczącym grę mamy postępny punkt dla Łescileze, no jaci baro przez przetrywkę zdobywa Christian Andrys Kłewści z numera 7 gromówka Ziukowo zadzałowyny tacim obrota sprawę, tym jaci się łebgotci z sądzo. No ale teraz Karol Kunikowści my dostyny bala, no i wznowieni grę spoilowe przez gromówka Ziukowo do Kindzi Rytowści, ale nie do Kłydno, no i teraz z łeskaleze, no ale je Dominik Kunkol, ja ci trzemy bala, no i próba dobycia punkty je Kinga Jertowski, tu rechli Dominik Kunkol, ale teraz dołączyli już do gry Karol Kunikowści, tym jakoś dość agresywny biotka. No ale teraz próbuję so mionko, że igra je jakby we strzutku peladerch po tym, co zostało przed sztuceka. Teraz koniecznie gromówka Ziukowe chce dobyć punkt, bo oni mają plus 3, a łeskaleze no my sytme, także ta różnica jest wielka, a do końca tipuelowe, do końca meczu łesta jeśli jakiś nie może ze 3 minuty, także to jest slydny sztucek, żeby móc jakoś ten wynik zmienić. Z Karol Kunikowści próbuje iść do wysok idze bala,
No ale Zys przebali je Łeska Lezeno tymdze punkt. Karol Kunikości baro chwytko wrócil, żeby czy tym był faul? I idę sądza do nich. Nie wolno siepną machać mu noga. Jak my bala midze nogama nie wolno ci dla wkulniełe machać jo, to belo to ci ustrzeżeni od syndze. Także Karol Kunikowski z zacino. Tym był prawie postępny punkt dla Łesci Lezeno. Podbił so 3 razy bala, tu jest Kinga Jetowski, ale je trochę za dalek. No i Zys bala dalek przez Łeska Lezenowe bity na drugą stronę. Karol Kunikowski w drugą stronę, ale so nie uda. Mamy bala za lenio i tere i postępny je na boiściu i jest punkt zona trafiony. To Mark Hebel z Łesci Lezeno w 18 minucie my dobyty postępny punkt, to i punkt 8 dla Łesci Lezeno. Ja był na Lebronie, nie wychodził nawet na połowa, a tu ktoś do brumka chyba strzelał, nie? Jak to im Zdaje mi się, że jest to teraz widzec na boiściu, że Gromówka Ziukowo jej często umęczony i często stracony wiara w to, że ten wynik może so iść tak zmienić, żeby oni dobre, bo tu jest 8-3, to musi być z przynajmniej ze 2 strzyle za 3 punkty na tomdze drandzi do dobecy. Jezus dość agresywna Łeska wychody. Oni nic nie jest przesądzone, ale zdaje się, że oni są dobywca Matełe pierwszy mecze w dziesięciodniowym turnieju. Jezus bala wysok i pośla zalenia podredzi starnie boiścia, przebycia, mamy 8-3, a grają ze sobą Łeska Lezeno i Gromówka Ziukowo. Jeszcze minuta do końca, ale tu wszystko może soić tak naprawdę stać. Chce Drango by było Gromówce doprowadzić do becy tego meczu. Tu Karol Kunikowski dobrze broni, ale on jest tym sum i sumuen tak do końca nie jest w stanie tego zrobić. Mark Hebel chce iść dobec 1 punkt z numera 5, ale je Dominik Kunko leci broni. I co teraz? I Mark Hebel je Łebarna Zys, dobry Łebarna Gromówci Ziukowo w tej dredzi Pelowie, ale nie wiem, czy to sprawi, że ten mecz skończy się innym wynika jak tery. Nie wiem, co się tam do końca stanie, czy ja dobrze sądzę, ale Mark Hebel z numera 5 położony bala w punkt zonie i wychodzi na to, że sądza my uznany strzel za 3 punkty. Karol Kunikowski wybił, ale to by był koniec tego meczu. Ta sytuacja na końcu była dość dziwna, ale wychodzi na to, że Łeska Lezeno dobyła nad Gromówką Ziukowo 11-3. To był pierwszy mecz tego turnieju z Leźno te Świętafane w Lezenie. Potykamy się na postępnym meczu. Do ucieczki.